tondi porbadia nat mo palangit do tanaon. Amen. Aibana hapatean jala parmulani nasa na adong natamado ibana dina tinugionna torop anak tuha sangapon padenggaton sun induk ni hangulun nasida martehite hapursuhon. Haleluya. Martangiang mahita ale tuan debata amani saluhut para sinrohaon nungay tatap ho kami bang somon ay dang majuaho mangalon anakmu nasa saday Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa asa taunon na haliaon dot siya ni bagi saat rodi hauna pinasilang satu pai kami martahite asin roham asa margogo kami jala marbengit ni roha songon anak haulungan ni roham diak ka si taunon asa marsanga guarmu dot anakmu Tuhan Yesus Kristus dot tondi porbadia martahite kami. Amen. Betul beda. Mardita. Pati di minggu ta sadarion imade sepati paupaton dohot lapatanna. Pati paupaton ingot hamuma babadiaon ari minggu inomari ma ulahamuna nasa sulamu lai anggo ari papitoni ari pardiana ni Jehovah di Batam dui dang jadi homangula anggo di dinasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi pangisi ni halak hutani halak pe namage batu hutam ai do nomare do itop padewata do tano do laut do nasasina dungi mare dia do ibana diari papituhoni dibayani do ubaina di papasu di bata Jehovah ari padenai jala iparabadiai dia do lapatan ni odo ikut dia bayar rohatta di bata jalikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata ikut badiado hatan di bata di rohatta jalikon ringgas rohatta tumangion dohot mangguruhon ido sakna atong rak ngedugum itu di bata lamangulaon nobar tu patik nai ale tuan di bata sai pargugoi mahami mangulaon nobar tu patik mi. Amin. Mari dihiga.
patuputi madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo Dewata pargogo naso hatu dosan sitoppa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akka na ulahami marhitesian pengalusan nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narawai nangsian pakaton nami nasoture ro di pangilon nami disapisa ni rohanami natamasitudo hami umum natamasitudo hami hami alai dosa nami alaina tersolbagi do hami nuaing alani asima roham di hami ale di batanami padenggan basa jala parasirowa do alani anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhna jala suruma to di perbadia turuhan nami be asa tarben hami mangoliho bagasan hati goran dot habadiaon kebiasaan hami tu hanguluan nasura suda na pinerbagam diaka na prosea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Bagabagi di bata taringot tu hasyani dosatta. Songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga polu pasisi akka pangalosim songon obun jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau ayahu do sipaluaho. Hasangapo ma di bata na digijang. Amin. Udul maida. Mari dihita. Epistele menggutta sadarion ima tersurat di 2 Samuel 22 mamukka masih ayat 4 sa 50 sada tajama secara respon surya aku ni nunga de paluaho ausian parbadan ni bangsokku nunga bakito au gabe ihutan ni akka bangso parbegu kari bangso naso hutadda manggoliau merus do akka anak ni napulik marga
jal akahitirdo nasida ruar sian partano batuan nasida. Di batado silion akka pertubolon tuau do patupaon akka bangso tuau. Di baheni pujok kumaho ale Jehovah yotongani akka bangso parbegu jala idonok kuma guarmo. Ibana sikatibul akka hatuau nirajana jala ibana makan asiroha pujol makna miniahan lain. Ido sahakna martua do atau mangion hatani di bata jalan napeoksa. Amin. Mari deh. Tidak koma hapor seotai songon nahitinak ko nidungatta sapor saya sedok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman itu buhun si Maria nabagabea siaton di perbadia andorang suabubuan ido tuhatta nato mau na bernit di banguman ni silatus nama tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat turu dung ditanam na wala mangulu diari patuluhon nama naik surgo lahundu syamu di bata Jehovah amanai pargogo nasu hatudusani isima imana pangulak sugut tutanoon mangumi halak na mangulu doho namate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huriha to panyala Kristen akan nabadia do desani dosa do dihatai namando mulak mangulu sugut dangni halak naung mate do dangeluan nasora sudah. Amin. Tabagi matiting duriata.
Tabi kema titing ni huriata di bagasan mingguon. Na parjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu estomihi. Do topik marsangap Yesus di atas doluk. Sian Lukas bidusia ayat 21-26. Na paduahon SK pensiun dohot mutasi tugas pendeta resort. Hobartu surat keputusan ketetapan Opui Epurus HKBP nomor Sada Pito Paksia garing L08 garing BP titik A gatar pen garing PDT garing 12 garing 2025 bahwa pendeta Robert Pandiangan MTH Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan nunga mamasuhi masa purna tugas manang pensiun. Jaloh bartu surat keputusan ketetapan Opui Epurus HKBP nomor Sada 070 garing PDT garing SK garing 12 garing 2025 bahwa pendeta Dahlan Munte MTH, pendeta HKBP Resort Pasar Rebo, Distrik Walu DKI Jakarta, Lau mutasi Gabe pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan. Berdasarkan hal di atas maka telah dijadwalkan di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026 pukul 10 selesai di gereja HKBP Mampang Prapatan naing patupaudo ibadah dan ucapan syukur emeritasi. Di hari Jumat tanggal 10 Maret 2026 pukul 10 sidung naing patupaudo verifikasi dot serah terima jabatan di gereja HKBP Mampang Prapatan. Di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 di ibadah pukul 10.30 bahasa Batak naing patupaudo ibadah pabor hatto do pangujak konon di gereja HKBP Mampang Prapatan. Na patuluhon persembahan diakoni. Sadarion Minggu 15 Februari 2026 di parmingguan pukul 7, pukul 10.30 dohot pukul 10 wib pasahatot tado tupak tulaun diakoni huria di bagasan amplop diakoni di tiki marsijalangan dung sipul parmingguan. Ia bolon ni sisarionot tatu ulaun diakoni huria di tahunon 80.500.000 hatorangan di program dohot anggara diakoni boy mata bereng di titing. Na paupaton renovasi rumah dinas huria. Hobar naeng dipuka alanong dipuka peninggaton rumah dinas HKBP Mampang Prapatan apalah diperluhon sian hita pangrupion berupa materi manang bahan bangunan terlampir. Pinabotohon truas na naeng mangalehon pangrupion boima menghubungi panitia Pokja. Na palimahon pelaksanaan periodisasi seksi-seksi. Hobar tu aturan dot peraturan HKBP dung amandemen paupaton taringot tu periodisasi kepengurusan seksi-seksi di tingkat huria. Pinabotohon tu sude seksi asa patupahon periodisasi kepengurusan sahat tu tanggal 15 Februari 2026. Jal acara pelantikan pengurusan seksi-seksi di Patupa di hari Minggu tanggal 1 Maret 2026. Hobar tu si pinabotohon tu sude seksi asa patupahon kegiatan hobar tu jadwal na terlampir. Na paonopon pilihan amplop gotilo dohok tahun transformasi 2026. Di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026 tapasaha mapilihan amplop tu kebutuhan akaulaun nihuria namar pardomuat tu pesta gotilon dohok tahun transformasi HKBP tahun 2026. Tapasaha mai ditiki marsijalangan di parade do inganan di labung ni pitu haruar. Napa pituhon pembukaan rekening Bank BTN HKBP Mampang Prapatan. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Mampang Prapatan bahwa selain rekening gereja HKBP Mampang Prapatan di Bank Mandiri, kini gereja telah membuka rekening baru di Bank BTN atas nama HKBP Mampang Prapatan. Nomor rekening 0019 6017 0000 7242. Bagi jemaat yang ingin melakukan transfer persembahan, ucapan syukur, perpuluhan maupun bentuk persembahan lainnya,
dapat menggunakan rekening tersebut. Na pawaluhon jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan perpunguan di persidangan ni minggu boy matai huton hobar naung diaturhon di buku tikting. Na pasiahon pertangyangan week. Di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 mamuka pukul 10 siatul puluib patu pauta do pertangangan week di week sada nama jabui keluarga Situaha Pandiangan Inang Boru Pangaribuan di GSG. Di week tolu nama jabui keluarga S Lubang Gaul Inang Boru Pasaribu di konsistori. Week 5 nama jabui keluarga Desi Mangusong Inang Boru Kutahayan di Gandaria 5 nomor 14 RT Sia RW 2 Jagakarsa. Rap mahita madhoti pertangyangan ini secara khusus ruas niwik sada tolu dohot 5. Pasapuluhon ibadah bona tahun 2026 dan launching orientasi pelayanan HKBP Distrik 7 DKI Jakarta. Ada kok. Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 nasidung di Sopobolon Sopomar Pikir HKBP naeng di Patupado pertangyangan bona tahun 2026 dot launching orientasi pelayanan HKBP transformasi pengajaran iman di tengah keluarga HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Obartusi Borhat Mapadita dot seksi lansia HKBP Mampang Perapatan. Pasap puluh sadahon konser Road to 165 tahun Manang Konser Budaya Batak. Dalam rangka jubileum 165 tahun HKBP mengadakan konser Road to 165 tahun poster terlampir sebagai cara mengapresiasi budaya musik Batak yang akan diselenggarakan pada hari Kamis 19 Februari 2026 pukul 18.30 bertempat di Smesco Indonesia Jakarta. Konser ini menghadirkan beberapa artis antara lain Marsada Band, Osen Hutasoid, Amigos Band, Dorman Manik dan Rani Simbolon, Gok Ngalau, R&B, Antonio Simbolon Band, serta MC Egan Nababan dan Z Marpaung. Bagi jemaat yang berminat menghadiri acara ini dapat membeli tiket melalui Pendeta Robert S. Pandiangan MTH dan Situa Daniel MH Siagian. Pasap puluh dahon ruas Namar Sahid. Tabuam ma ditangyang ta akar ruas Namar Sahid. Hatani di bata pasah madalam mutu jahuba jalah posi bana asa ibana paturehon. Di enetian pasalmen 27 ayat 5. Pasap puluh tuluhon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriat namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani di bata di tangan nasiamud do kajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon sian poda tolu ayat 16. Pasap lopaton namar ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun par saripeo turuas ni huriat namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido gudang dosa. Sian sada Petrus bid 24 ayat 8. Laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Kuria pertanggal 7 Februari 2026 terlampir. Parhepengon terlampir. Akapelean hamoleateo do na asing na sojinaha di titingon taida ma diharotas acara na adong dihitabe. Songoni mati ting ni huriat tadi bagasan na semingguan tuhat tama memasu-masu. Tabegi makur SPH.
Maritime Senor 500 Pulsada ayat 1 urutna hu papungpelian sadaa sadabi. Dameni dewata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dot pikiran munabi,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akamanginang. Shalom. Mauliate madi Tuhata bui punguhita di bagasa tikyon di minggu estomihi sai homa gabe partano batoaku. Di bagasan topik minggu marsangap Yesus didolok. Yesus dimuliakan di atas gunung. Sian Evangelium ni si Lukas bidusia ayat 28 sahatu 36 naing mangatoi mamakuling hita saluhutna alani tapai hutihu ma akka amang inang. Arga waluari duksalpu hata odeng ditogihom ma si Petrus, si Yohanes, dohot si Jakobus nakok tudolok martangiyang. Jadi ujuna martangiyang ibana mibar marupa ni buhina jala marlinang-linang ma parabitonna. Maka tayo madua halak doho ibana. Ima si Musa doho si Elia. Marhasanga poddo na sida idaon. Akka na humatahon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus do akadongan na. Alay dungdungon na sida. Gabe di idama hasangapon nai nang halak na duay jongjong di labung na. Jala martahi sirang na sida siyan ibana ninna si Petrus mamadok Jesus. O guru denggan nai dison hupauli hami masopo-sopo tulu sada diho sada di si Musa sada di si Elia. Suadong diboto na nido nai. Madok songo nido pibana Roma obus sada mangalinggumi nasida. Gabe hata hutom manasida. Lao bongot tubagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok. Odo anakku na terpilih tangihon kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapok nasida disi. Laos mauhom do nasida. Dang di pabotohon nasida ni ida nasidai tu agia ise anggo diakka ari i. Olak ni ido sahatna. Huria nakinakolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Adong do pada bisuk napatuduson obas tu uju marsangap Yesus didolok. Nasomal taguari transfigurasi. Suman songon teropong manang teleskop. Nangpe torop bintang di langit. Jala macaidu di langitar rupani. Alai molo pinakke teropong marnida bui doholan sada bintang berengon. Manang tumonas hita rupani tu puncakikan daung do dehe di paradi teleskop kan. Itu di dia do gereja HKBP Mampang Perapatan ningo maju rupani. Ya. Wah nyado bui rupani. Ya nakpe adong akka gedung-gedung nasing asal monok tarabak buti ale pasti do bui dapot. Tudus tusido transfigurasi Yesus didolok ninna. Lapatan na aha akka manginang naing dokononna bahwa sudi akka na adong di na hinatahon ni Tuhan Yesus songoni doho na hinatahon ni akka panurirang songoni doho na hinatahon ni akka jolma alai sada do fokus nanaing ulahonon ni Tuhan Yesus. Ima hira-hira amang inang ubay naidok obas tiki marsangap Yesus di sada dolok
transfigurasi, perubahan wajah yang kelihatan dan juga pakaian yang dipakai. Itu adalah momen teleskop. Ala ni namar sangapi Yesus didolok gabe takasma di tada sisiani isedo Yesus. Jadi dang mengarang-arang be, dang menduga-duga be, ala sebelumna nakikat dimulai perdohan ualu hari kan, ualu hari sebelum ni adong do suku-suku ni Yesus, ai sedoau mangihuton akka jolma na humaliang nong mabigi meragam perdohan nasida. Adong nama doa ka ba anu rirang idi bakani adong mado sili aduinna. Ido alai sisiani petotu ditukus itu itakasi do ise doau mangihutok kamu. Amang inang torop do sibuan hasit tongan naung tinongos ni debata. Alai angguna tinuju ni sudi akka na tinongos nai na hinatahon ni akka utusani pamusatanna saluhu nasada do ahamai ima Yesus. Laos ido bocirna, ido dasorna, buasa dibuan Yesus tolu halak sisianna. Ima isetahe amang inang nak indiguari, si Petrus, si Yohanes, dungi si Jakobus. Tolu halak dibuan sisianna tu sada dolok jala martangiang disi. On khobar do on tu ruhut ni hajahudion nama dok adong sesuatu namasa ikon adong minimal 2 sitidangi ipe asa bui on hatidak kono jala di okwi jolma benar melola sada do saksina dang bui ido ubaina dibuan tulu halak sisianna khusus di si asa nahi natidak kon nasida ima berita namasa taringot tu Tuhan Yesus. Boydo jahotai di 5 Musa bidu 10 sia ayat 15. Sisean na tulioma disakapi nagabe sitidangi taringot tu namasa di Yesus na diduluki lau patol hasotca tu portibion pabuat namar sangap do Tuhan Yesus. Ala ni panidangion ni akka apostel do dipudian nyari muse asa takasta boto kamanginang sudi portibion uboto isedo Yesus. Sahat tuhita gawe taboto isedo Yesus. Oddo di suraton Yohanes disada Yohanes sada ayat 14. Sada halak na takas do nak kituduluhi. Jadi huidahami ma hasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Od dihatahon dung manaik do Tuhan Yesus akka amang inang. Suak songoninang apostel Petrus pe manggurito di surat panidangyonna di 2 Petrus sada ayat 10 1 tergejang hujaha. Tung di ida matanami do hato ngamon nai. Ai di jalo do kamuliaun do asangapon sian debata ama. Di namasa tu ibana sian kasangapon natongami suara on. Odo anakku, haholongan ni rohaku. Nalomodo rohaku di ibana. Ima suara nahu begi hami ro sian banuagi jangi ujurap hami do ibana diduluk nabadiai. Amang inang namasa diduluki dohot napinaihut na tolu siseani naking tadok asa adong do makatidakon 2 tutulu halak itu merupakan satu kebenaran akan peristiwa yang disaksikan oleh orang-orang.
Ya, benar mereka katakan kemudian tu akka jolmana humaliangna bahkan dohok tuhita di HKBP Mampang Perapatan. Jadi ope hamanat tonot tadunak kamanginang ete jujuk do halak rupani mabota pasahat to son huida di parnipiokku ngamanai kau tu banu agijang ninna jala di simasa do songonon alani tahap orsiai masongonon ninna manati tadiaka panurirang pergak-gak naro diaka tiki na parpudior rupani alai nuaing akka manginang tasukkumma ahado akka nahinata honnaon manang ahado akka namasai jala songo dia do sasitongna songon ripunna na perculu akka amang inang apa yang terjadi na masa diduluki na terjadi transfigurasi perubahan ya di wajah songon idok di pakaian di Tuhan Yesus na perculu ima ingototta Omma hagogok kepenuhan ni sudi patik na pinasahat ni debata tu si Musa songoni dohot akka panurirangion atau nubuatan dari para nabi. Taingot si Musa do nanakok tu dolok Sinai laho majalo patik nasapului. Takas doy tayo ngotate akka manginang bahkan nung adong rasya kita BP naung sahat rotu duluhi ya di Horeb laho mamering udi somma di jalo si Musa patiki ninna rupani di baini di turpuhon akka manginang molo ditaringoti goar Musa jala dibereng sisiani di si ibana tagamon laudorohatta laudorohani sudijol mamandok taringot tupatik na sapului. Padua akon Elia. Imas sada panurirang na terberita di padan narubi. Ya pasti amang inang taingotate Eliaon. Aka tada halonganga pegudang namasa. Sungod dia pangurupion ni debatatu ibana takas do taingot. Jala lohot do di rohani halak Yahudi secara umum. Ido ubain na disukut tiki disukut Tuhan Yesus ise doau mangihuton akan atorop. Satu yang muncul adalah nama Elia. Si Elia inna sada siya panurirangi do. Ya, ido diingok nasida. Alain waing molo digwari dison Elia imas sada panurirang na terberita na kedipadan na robi. Di bahini rajumat tamaon akka amang inang songon haroro manang kehadiran ni akka panurirang manang perwakilan ni akka panurirang may banan waeng ya dohot di duluhi rupani jala sian pertemuan nabi nereng ni akka sisian naking didok ya di ayat 30 sada humatahon ujung nilakat nanaing si pasidungon ni Yesus di Yerusalem. Humatahon di bahasa Indonesia berbicara tentang tujuan kepergiannya yang akan digenapinya di Yerusalem. Jadi percakapan nasida, pakkatayon nasida, ima pakkatayon taringot tu ujung ni lakkan ni Tuhan Yesus di Yerusalem. Mulai do ujung ni lakkan atau tu menuju tu panaonon ni Tuhan ta Yesus mai. Ujung ni lakkana ima namate tersilang mai. Ujung ni pangulaon manang lakkan ni Tuhan Yesus ima sahat tunahehe ibana muse. Jala ido akka amang inang molok masuk kita tu minggu onwaeng tu minggu esto mihi laho paingotok kita doi nau jonokma panaonon ni Tuhata Yesus Kristus jala panaonon ni Tuhata Yesus Kristus macai argadoi di hita alam marhite panaonon ni Tuhan Yesus ido gabe malua hita sian
dosa ta aka amang inang. Alani noeng duk sidung nasida natului makatai tading maridok sasada Jesus. Tudu-tudu do toing aka manginang. Pabuan ngasal pube obas ni Musa manang patik do panurirangion. Berakhirlah di dalam diri Yesus semuanya. Jalai ngotot tadi kamangina teng dia tidak kodo ia ujung ni patiki ima Tuhan Yesus. Jalai ngotot tadi muse ia panurirang puncakna akan hina tahun nai ia di bagasa Yesus ma sudi. Alani betul-betul do namar sangat Tuhan Yesus di sada dulu kon itu adalah pernyataan bahwa di dalam Yesuslah semua puncak dari apa yang sudah direncanakan dan dilaksanakan oleh Allah ke tengah dunia ini. Alani akka amang inang taargahom matong tayingok matong bahwa di Tuhan Yesus nungabe digohi saluhutna akka na pinasahat ni nani utus ni debata tu portibion. Alay noeng tabering mamuse na macay arga. Adong do sada buku na sangat populer di tahun 80-an amang inang. Sinura ni amatta Mikhail Hart. Di bahasa Inggris do aslina bukuan. The 100 ranking of the most influential person in history. Bahasa Indonesia hira-hira madok, jala diterjemahkan di bahasa Indonesia, 100 tokoh paling berpengaruh di dunia. Ya do tajah ya kamanginang. Malu sasalau buku nai tulu warna dibayan ya di luaron tulu warna. Adong do disi warna biru, adong warna pink, ya baru mese agak hitam sawarna. Nah menarik waktu songonon. Di sisa 100 tokohi masuk do goarni Tuhan Yesus dibayan. Alai nomor 7 ma Tuhan Yesus. Nomor sada tazahabi majoli bukki mola dong ate. Alo unak pola tazah budo ya di Google tabereng. Alai do dasorna ubay di dok songone. Mulo dasorna di dok ditikki nguluna nabui mempengaruhi torop jolma. Di nomor 7 ma di dok tuhata Yesus. Nanang dohonok ku di sona manginang itulah penilaian dunia. Si Petrus sada si Sean bui tardok jonok tu Tuhan Yesus. Alenga tabo tu ate semua dia do temperamen ni amata Petruson. Dakote na jonokot berani temperamen not tuhita temperamen ni amata Petrus. Si pata songoni do zonok nomor tangiang sepata sondo pan doa ikut dia po ikut ni hotonok kudin ada tokin naimu se nga songonna mubarohana ido ibana songonon bega nai di so Tuhan tar songo puncak marauna teh di puncak arwani gota bai mesut tulu villa ina ibana udung-udung sada di ho sada di si Musa sada di si Elia. Wah, hebat pikiran ni Amata Petruson. Alai didok do inang amang dison beri kita jo di ayat 70 ya teh. Ya ayat 70. Hulahi majah jala martahi sirang nasi dasian ibana ni nasi Petrus mamadok Yesus. Oh guru dengan nai dison. Hupauli hami masopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Dipudinai ahama pardohani amang inang rak majohita madok dipudinai.
dua ya. Soadong diboto nanindo nai. Laos diturpuhi di ayat itu didok. Apa yang dikatakan oleh, apa yang diusulkan oleh Petrus itu. Idok isi soadong diboto nanindo. Dang diatu si bana nanindo nai. Manang dang pas nanindo nai. Dak cocok. Hamuliaun manang hasangapon nabi nereng nibana narap ibana dohot Musa dohot Elia. Amang inang mungkin do bahenon udung-udung di si, mungkin do bahenon villa di si. Apakah Yesus mau dikurung, dikarantina di satu tempat dang diboto ibana naindok nai. Asahape amang inang oppe hati-hati do kita bui do zonok tu Yesus. Alai dak sai pitor pas natadokoni. Suadong diboto na nidok nai ninna. Alai mau lihat mak dak pola dimuruki Tuhan Yesus ibana hati hayate. Dak pola rupani alai bah merdala butima sedemikian rupa hira-hira mandok tokin nari boto om wido Petrus asal matotong di hutoko au hira-hira songoni. Jadi ope perlu don. Ya, moloso pitor ditanggapi pe sedemikian rupa-rupani akana tadokoni unak pitor mudur. Alai bereng mak asa home memutuskan. Ya, jadi dileo dotong tenang berpikir hitaun ipake dengan alang elio tu hatai ibasa-basa hono netong baik pake do denggakan ada bereng manon. Hira-hira songoni mak rupani padohanon. Alani akka manginang sakap ni si Petrus nanang pajongjong tulu udung-udung. Ima tudu-tudu napaduson hadirion nasida, hadirion ni jolma. Ya menempatkan Yesus perjulu tu kedudukan Musa dan Elia. Tapi paduahon naing paduson tu pikiranna. Alai dang disadari ibana noni. Jala bui dope berengotta hagalion na ditiki na masa na didulukon hagalion na asing dope tahe. Ya kan ditugi Tuhan Yesus na sida asa martangiang. Alai di ayat 32 do do. Terpudum do anggosi Petrus dohot akka donganna. Terpudum hata tardo memang iway na manginang. Tatu si do hatatarkan dak singaja mudum au surah singaja mudum abonon nahianaha sajabu manaksianingan nasida abonon nakasur alehon anggo nakilaw martangiang dotong ay saha madisi ya Tuhan Yesus nga martangiang alay inna natulum marubani ope hagaleo doon amang inang ya. Berarti ketika diajak sedemikian rupa dan mempersiapkan diri dengan baik, ya laho mangihuton aha naniulani Tuhan Yesus. Alai akka amang inang molope songoni hagaleon ni si Petrus mungkin hagaleot tadotong akka na songoni pe alai ingot mahita molotong hitarap doh tuhatai ati pe mungkin songon na dipahohom tuhatai tarbudu hubayak kun waeng dungido songoni. Oh dengat tu si one no mihira songoni rupani. Nang pehira songoni rupani sikap Tuhan Yesus. Tapi Petrus bersama kawan-kawannya tetap ikut Yesus. Dan ini perlu amang inang dalam tekad kita masing-masing. Ya tidak akan meninggalkan Tuhan kita Yesus Kristus dalam situasi apapun. Alani nueng akka amang inang di padohan na takas na kita bigi odo anakku na terpilih tangihon hamuma ibana ninna sian suara na adong di obuni ommat nalaho pahoton do nalaho pabuahon bahwa puncaknya semua adalah dalam diri Tuhan Yesus Kristus ibana do na tumibo
Jala akka amang inang omma musenan hita nahina tidakkon ni akka surat na sinurat niya ka apostel na sahat tu akka huria-huria. Salah satu natakas ingototta di surat ni si Heber, surat na tu halak Heber, panurak na memang danga palatakas taboto manang na ise, adong maddo si Paulus, alay dung ditakasi ng Paulus. Alay sada siyan akan na porsyay dui nong manada Tuhan Yesus inna. Didok songono dibidus sada ayat sada tu dua. Sumurung do Yesus siyan saluhu panurirang. Tuhan Yesus melampaui semua nabi. Sian suruh-suruan. Mula suruh-suruan malaikat di ayat 4:1-10. Sumurung do Tuhan Yesus ya si Musa. Heber tolu ayat tolu. Beri kita jo pakatidakon ni suraton bahwa Yesus di atas semuanya. Jadi hamuliaon ni Tuhan ta Yesusi akka amang inang hasangapon ni Tuhan ta Yesusi na didulok naking imamulana alay sa anonimus itu panonon naking jala panononima puncak ni sude pangulaw ni Tuhan Yesus na paduaho kita sian hadusaon baru di hati dakon akka apostel mai sumurung do Yesus Kristus sian salukutna jala hita petot tu akka manginang ido au honotta ido do honotta di tongani ngulutta marhite haporseo alani i akka manginang taguarima jou ni jamiton di minggu estomihi jahubado pertano batuata jou na tuhita omma radi mangihutton Tuhan Yesus alay dada holan asal mangihutton amanginang masuk juto tabi giate unang songon ado teh inang ternak natorolu merbaris budak songoni hola sada dukne jula tungoni uluanna ya isa wolo don akaun ya iti do teh ya hola ni modang himoti barang unahan nama sarupani mula tabatak alenga jarang rataboto nati akamanginang ihutihu si borok inna ihutihu si borok amang si mamoro namarana tumakkas marningoti tasukum manasidate alay jangan asal ikut totong dungo tanggap lako marnida namasa na pinatupan ni Tuhani imana naing sihat tidak konot tamuse ya harus tanggap dan apa yang kita lihat saksikan alami imana naing si pabohonotta si saksi honotta songot na sina sihon ya kasisihan padua hong gabe ngolu si pertangiang jala ikototong dungo diajari Yesus do asa gabe si pertangiang akka si ihutton ibana tangiang do dalan amang inang lahu mernida huaso ni tuhattai di bagasan ngulut taun tangiang do dalan lahu mernida hamuliaun ni tuhattai do mangatusi sakap ni debata patuluhon asa mernida hasangapon ni Tuhani mauliate ma di tuhatta na setotong patadahon hasangapon na itu hita akka amanginang dilehod do partikian manang kesempatan mernida hasangapon na di masing-masing kita ala nido ikko seperlu hita tanggap amang inang asa taida hasangapon na hamuliaon na tu hitabi tuk pejot galih hita songo si Petrus alay turpuhon pabuahot tu hita Yesus Kristus na sumangat jalan namar mulia sa saluhuna ido totong dongata ido totong marguguyok kita ditongan nguluon asa sudi hita makatidakon ibana dung ita pajongjong ma inganan ni tuhattai di ngulutta dang udung-udung songon nidok ni si Petrus ahame hurua amang inang inganan ni tuhattai muluduk taida hasangapon ni tuhattai duk taida hamuliaw ni tuhattai
marhite radi hita mangihuton makaporsay ibana. Maringam ma ibana di bagasak kita. Hasangapon naipe maringam ma di kita. Jala hita do nagabi bagas coro amang inang. Dan kita bagas coro hamianan ni tuhatay. Alanido argano hita sudiak kamang inang. Jala marhite hita ma bagas joroi. Ikon tolhas patik naking. Ikot tolhas do aka panidangion na arga tutonga-tonga ni portibion. Na perpudi di johan nakimanang dipabotokan anak kakolongan ni Tuhanima nang hitape amang inang songon Jesus anak kakolongan ni Tuhatta. Tatangihon jala taulahon hatana marsangap Jesus di atas duluk lapatanna lubi tumibo hasangapon do kamuliaw ni Tuhani siyan na tumibo na di portibion manang ahapiak kamang inang soal jabatan status do akan na asing tumibo do tuhatay duluk ima simbol ni hati buon manang hamuliaon sangapon molo didok marsangap Jesus di atas dulu akka amang inang ya perjulu sotong laur hatta tuduluk tertentu noni na di portibion ya alai duluk na nidok na paingoton hasangapon hamuliaon na ido jala sotong laur hatta mabain partano batu hatta kaduluk bukit-bukit yang ada di tengah dunia ala serong dudiba laut tu dulu ahadong naing ngarong di Jawai ada mo laut tu Sumatera diba olo laut tu duluk imun olo laut diba tu duluk si atas berita olo rupe laut tu na asing dami partano batuani amang inang partano batuan ima tuhatay Tuhan Yesus naung mangalehon tu kita haduaon sala di bagasan ibana do kita marsangap marhamuliaw alani tapilihom madirita asa marsaksi hita tutongan ni portibion amin martangiang mahita muliate madiho ali di batama nami takas do tutu panukummu dia kasisian ise doho ditadda nasida aladak sai hola suku-suku ni di patuduh kodo hasanga pommu hamuliaumu di patuduh kodo marujung di hodo akka naung pinatolhas ni akka pertugi adorang soho baik akka pertugi ni bangso Israel nama jalo akka patik baik akka panurirang pe nang di hati dakon akka sisiam mudo muse tumi bodoho sian akka suru-suru ape ali Tuhan hami pesaluh naradido gabe inganan marsangap kodi kami radido kami makatidak ko kuali Tuhan ditongani portibion ala nokku jalo kami hasangapom mi atong say pargugui mahami saluhuna pasu-pasu mahami ali Tuhan marhitiak kaulon nami bui totokku patolhasami hamuliaw mi luas mahami ali Tuhan di kebersamaan nami di keluarga pi ali Tuhan marsangap ho jala mulu tungadong piak kana hurang di rumah tangga nami ala ho naung maringan di kami peradibi mali Tuhan masih maafan saling membangun jala mangulahun ulau napatut sebagai tanggung jawab suami tanggung jawab istri naung hu jalo kami naung hu pada tok kami di tongani huria dia dopam so untuk tanggung jawab orang tua ke anakon na bertanggung jawab mendidik oleh Tuhan pasu-pasu mahami mangulahun akkaulahun nami bersama di tongani huria merhiti-hiti kegiatan tengah minggu pertangyangan wek
ali Tuhan parbisui hai maddohotisa. Akka PA kategorial pahit carohanami maddohoti ali Tuhan. Ai di sido tumakkas khatam tongbui hurata-ratai kami. Ali Tuhan nami, utangnya kok kami akadongan nami na hurang sehat. Na subui ro na sida le tu persauran nami ali Tuhan. Nungatung mula hulak hujuh kami debas yan na sida. Alai Tuhan, totong do guguhonon nami madok. Say ho mali Tuhan, napatugu roha na sida makirim. Pasu-pasu akka uba na sida le Tuhan. Mangalehon hamalumon. 10 tulu halak dengan nami berulang tahun di bagasa samingguan. Ali Tuhan, hodok makatahon pabua di hodo ali Tuhan gajang ni umur, di hodo nang hamoraun do asa ngapon, pasahak manang tunasida kanauli na denggani ali Tuhan. Sa keluarga dengan nami berulang tahun pernikahan. Pasu-pasu nasida di rumah tangga, patugu roha nasida di holong ni roha, naung pinasaha nasida di adopamu. Mauliate ma di huale Tuhan nami, sadario pe merdala do periodisasi nya kaseksi, pasu-pasu mali Tuhan merdala do dengan songoni dohot proses renovasi ni bagas kuria, ali Tuhan, saya homar guyok kami bui totong mengurupi pelaksanaan. Akka tukang namajama peramoti asa totong ali Tuhan di bagasan hahipason. Nang panitia manang kelompok kerja nang bertugas pasu-pasu totong ali Tuhan hahipason dohot leo dina sida totong ali Tuhan bisuk asa bui merdalan dengan saluhuna. Mauliate madiho ali di bata aman nami nang dia kaulaun sosial sadarion si dohotan nami sai homa totong mangaramoti kami. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, tangihom mahami. Amin. Tapasahat ma piliat ta aka amang inang, laos marede mahita sian edeta 526. Yesus,
mahita jongjong tende homa ayak dapat tuduhon. Tatangyak kumapiliata. Ali di bata aman nami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon. Bati bulok karajong di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal putad dahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say sauk malomoni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dusa ni dongan na merdusa tu kami. Unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim.